يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Ассаламу алейкум, багъалы эгечле эмда къарнашла. Бизни къарнашларыбызны тилеги бла Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны халлерини юсюнден бир дерсле бара турсала деб алай тилек болгъан эди, Аллах айтса. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнден Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا», — дейди. Сизге, дейди, Пайгъамбарны юсюнде, дейди, Аллахны келечисини юсюнде уллу юлгю болгъан, дейди. Ол юлгю бла ишлерча. Ким, дейди, Аллахны излей эсе, эмда ахыратны да излей эсе, эмда Аллахны кёб эсгере эсе, алагъа, дейди. Айтыргъа, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны юлгюсю, ким Аллахны излей эсе, ахыратны излей эсе, эмда Аллахны эсгере эсе, алагъа, дейди. Ол себебден Аллах Тагъала бизге былайда керекли бир затны айтады. Сора ол керекли зат не зат болгъанын биз билир ючюн, бизни Пайгъамбарыбыз ким болгъанын билирге керекбиз, Аллах айтса. Пайгъамбарыбыз ким болгъанын билмесек, аны сюерге да къолубуздан келлик тюлдю. Аллаху Тагъала Пайгъамбарны алейхиссалату уассаламны джиберген сагъатда, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйгенлерини магъанасы аны билгенлери ючюн болгъанды. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны билген адамла сюйген этгенле. А билалмагъан сюялмагъанды. Ол себебден бюгюн биз да билалмагъаныбыз себебли кереклисича сюяла да болмазбыз. Аллах Тагъала кеси Пайгъамбарыбызны сюйгенледен Аллах этсин. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнден аны сыфатлары, аны халиси, аны сёзю, аны къылыгъы къалай болгъаныны юсюнден кёб, кёб, кёб китабла джазылгъанды ислам умметде. Бир алим ётмегенди аны халисини юсюнден китаб джазмагъанлай. Къысхасы бла айтсакъ, бир алим ётмегенди, уллу алимледе, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны халисини юсюнден китаб джазмагъанлай. Сёз ючюн, тафсирле тафсиринде джазгъанла, хадисчиле хадиследе джазгъан сагъатда хапарын айтханла, тарихни сёлешгенле тарихде айтханла, грамматиканы сёлешген сагъатда Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны къалай грамотный сёлеше билгенини юсюнден айтханла, чырайыны юсюнден сёлешген сагъатда Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны чырайы келгенди юлгюге, адам биреулени джазысыннган сагъатында, джазысыныргъа керек болгъаныны юсюнден сёлешген сагъатда Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам салыннганды юлгюге, биреулен адамны ёткюрлюгюню юсюнден сёлешген сагъатда Пайгъамбар алейхиссалату уассалам болгъанды, адамны джигитлигини юсюнден сёлешген сагъатда да Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны салгъанла биринчи юлгюге. Нек десенг, Аллах Тагъала Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа салгъан берекетни, салгъан халлени Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «إنك لعلى خلق عظيم», — дейди. Сен, дейди, эм уллу халиси болгъан адамса, деб Аллах Тагъала алай айтады Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Сора Аллаху Тагъала: «لقد كنتم خير أمة أخرجت للناس», — дейди. Сиз, дейди, эм ашхы уммет болуб джаратылгъансыз миллетге. Ким этгенди аланы эм ашхы? Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйгенлери, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны халиси бла джюрюгенлери, аны сюннети бла джюрюб, аны сюннети бла бойсунуб, аны джолунда джюрюгенлерини себеби бла, аны берекети бла муслиман уммет эм ашхы миллет болуб алай чыкъгъанды, Аллахны къудрети бла. Ол себебден, Аллах айтса, кёб тюрлю китабла барла Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны халлерини юсюнден. Аланы бири Шамаилюль Мухаммадия, Абу Иса Тирмизини китабы, бек аламат китабды. Аллындан башлаб сыфатларындан, халисини къалай болгъаны, не болгъаны, къалай джюрюгени, къалай джукълагъаны, къалай уяннганы, къалай ашагъаны, къалай ичгени, адамланы кесин къалай джюрютгенинден башлаб, несин да джазгъан. Сёз ючюн, анда, Аллах разы болсун. Ол китабны окъугъан адам сау адамны кёзюнде къалай кёргюзте эсе, алай кёрюрча, алай бир джазгъан. Амма китабланы ичинде мен былай бир китабны окъугъанма, сёз ючюн. «Саййидуна Мухаммадун Расулуллах» деб алай китаб бар. Китаб кеси да «Саййидуна Мухаммадун Расулуллах». Бу китабны джазгъан адам, аты Абдуллах Сираджуддин аль-Хусейни Кеси Сирияда джашаб, Сирияда туугъанды, уллу алимлени бири болгъан кесини заманында. Сора алимлиги да тафсирден да къалай алим эсе, хадисден да алай алим болгъанды. Уллу алимледен, кеси да белгили адамладан. Сора китабын окъугъан сагъатда да ичинде былай бир, адам джазгъан сагъатында иннети таза адам джазса, аны ол иннетини тазалыгъын, татыуу окъугъан сагъатда ангыланнган эте. Ол себебден бу китабны ичинде былай уллу бир магъана кёргенме мен да. Сёз ючюн, бу окъугъан сагъатда бек къууаныб, энди къарачайча айтсанг, бек джутланыб окъугъанма дерге да боллукъду. Сора бу ичинде кёрген затларымы, окъугъан затларымы, Аллах айтса, сизин бла да пайлашыргъа излейме, сёз ючюн, пайлашхан деген, сизин бла делиться этерге, Аллах айтса. Ол себебден, Аллах сау-эсен джашау берсе, бу китабны аллындан башлаб, ахырына дери къысха, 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 Аллах айтса, дерследе хар хадисни айры-айры хадислерин ала, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны халлерини, къылыгъыны, джашауну юсюнден сёлеше барырбыз. Аллаху Таала аны джашауун билиб, аны сюннетинде джюрюген къулладан Аллах этсин барыбызны да. Сау-эсен болсакъ, бу китабны аллындан артына дери сизге окъуб, аны билдирирге кюреширбиз, Аллах айтса. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا. يا رسول